verse number 1. Verse 1. Isihloko ukuphiliswa komuntu waseGerasa onedimoni. Verse number 1. Bafika phesheya kolwandle lwaseGalili kummandla welaseGerasa. Akuba uYesu ephumile esikhitshaneni wahlangakezwa ngumuntu onedimoni esuka emangcwabeni apho wayehlala khona. Ke kwakungekho bani unako ukumbopha. Kwakungekho bani unako ukumbopha, underline. Yebo. Kwakungekho bani unako ukumbopha nangamatyathanga. Yebo. Wayemana ebotshwa ngamakhamandela. Wazanywa ngamakhamandela. Nangamatyathanga. Wazanywa ngamatyathanga. Kodwa awaqhawule amatyathanga. Kodwa waqhawula amatyathanga. Awaqhoboze namakhamandela. Awaqhoboze amakhamandela. Kwakungekho bani unako ukumthoboza. Kwakungekho bani unako ukumthoboza. Wayesithi ubusuku nemini ahlale ezintabeni nasemangcwabeni ekhala ezixuzula ngamatye. Yebo. Uthi akubona uYesu esekude. Uthe akubona uYesu esekude. Wabaleka. Lo muntu wabaleka. Waya kuguqa phambi kwakhe. Wafika phambi koYesu, uYesu engatshongo nto. Wakhala kakhulu. Wafika waguqa phambi kwakhe wakhala kakhulu esithi, yebo. Wathi, ufuna ntoni nakum? Ufuna ntoni nakum? Yesu nyana kaThixo. Moya iyamazi uYesu. Yesu nyana kaThixo ophezu konke. Funga uThixo ukuba akuyi kundithuthumbisa. Ngicela untsibe ufunde uverse number 14. Batheke abo babezalusa ezihago babaleka. Yebo. Bakuqela edolophini. Bafika bayoxelela abantu ebebehluliwe ngulo muntu ukumnceda. Nasemaphandleni okwenzekileyo. Babaxelela izinto ezenzekileyo. Yebo. Baphuma ke abantu bayakubona. Abantu baphuma edolophini, umuntu ebebexakane naye isolution ifumanekile. Baphuma abantu edolophini beyobona lo muntu. Bafika kuYesu. Bafika bafikela kuYesu. Bambona lowo uphethwe. Bafikela kuYesu babona lo muntu wayephethwe umkhosi wendimoni. Ehleli phansi. Kuthiwa lo muntu for the first time ehleli phansi. Enxibile. Okwesibili kuthiwa wayinxibile ngoba lo muntu ufikelwe nguYesu. Esezingqondweni. Okwesithathu kuthiwa lo muntu wayesezingqondweni. Bazaboyika. Aba bantu bafikileyo boyika. Aba bayibonile lonto. Bathi bakubonile okukuhle kwenziweyo nguYesu. Babaxelela okwenzekileyo kophethwe izidimoni. Yebo. Nokwenzekileyo ezihagwini. Nokuba kuyihagu kwenzeke ntoni. Yebo. Bazake bambongoza uYesu. Kuthiwa abantu besixeko uYesu selefikile esixekweni bambongoza. Ukuba emke kulo mmandla wabo. Oh Jesus. Linamandla liyaphila ligcwele. Linguwe uqobo. Siphiliswa lilo. Sakuliva amathambo wethu afumana ukomelela. Ingqondo zethu zibuyela Nkosi esimeni. Umphefumulo ubukade uphalala. Thixo wethu namandla uyaqoqwa. Uluku lwethu namandla ube ne-direction. Father, we thank you for your word. In the mighty name of Jesus we pray. Thank you, Lord. Lenda usifunda kuyo ngakho phansi siswa. Lenda usifunda kuyo besike sashumayela ngayo olunye usuku. Bathi namhlanje ngihlukunyezwa ligama elithi bambongoza uYesu ukuba makamke. After senze yonke into uYesu ebebekade exakane nayo aba bantu.
kodwa lithi iBhayibhile bafika kuye babona into ayenzileyo. Kodwa iBhayibhile lithi bambongoza bamcela bathi Yesu hamba. Ngamanye amazwi aba bantu bathi bekurayithi sihleli neendimoni zethu. Leyo kuba ngoku ukufika kwakho abantu babuyele ezingqondweni asiyithandi. Sibathanda bekhonya, sibathanda thina bengaphilanga, sibathanda behambaze, sibathanda bengekho sezingqondweni, sibathanda bencila, sibathanda beshiya abantwana babo, sibathanda betipita beshiya amakhaya wabo, sibathanda bengayenzi intando yabazali babo, sibathanda bephandla apha bephila ukuzithandela kwabo. Le into Yesu yenzayo asifuni. Asifuni ilizwe elilungayo, kodwa sifuni ilizwe eliphalalayo. Ngoba nansi into Yesu ayenzayo kufika endaweni, izinto ebesigoso ziyaluleka. Abantu ebebekade begula bayaphiliswa. Abantu ebebekade behlutshwa imimoya iyathutha imimoya. Kuthiwa bazanywa, akekho umuntu owayengayazi imeko yale ndoda. Esitekweni sonke kuthiwa kwaphunyelwa nangaphandle, yayingundaba mlonyeni. Kodwa Yesu mayefika, wafika abantu besiteko nabantu ngaphandle esitekweni bambongoza. Yesu wahamba. Asikufuni apha. Zinenhlobo zabantu ezibuhlungu. Kukho le ibuhlungu kakhulu, ithanda i-miracles kodwa engamfuniyo uYesu. Isenzo sikaYesu sihle, bayasamkela, kodwa umenze abamamkeli. Indoda ephilisiweyo bayayifuna ibuyele ekhaya, kodwa uYesu owenze lo muntu aphile bamgqothela ngaphandle. Oh Jesus. Ngoba imiracles azimtyhili uYesu. Izimangaliso azimvezi uYesu. Izimangaliso azitshintshi impilo yomuntu. After miracles, umuntu eyenzelwe miracle, isimilo sishiyeka siyilando bekade yiyo. Oh Jesus. That's why abaprofethi bengakwazi ukuthetha ngoYesu, ngoba uYesu akekho kubo. Into abanayo yimimangaliso, nabantu bayabathanda ngoba khonto ebatyayo xa bethetha. Yonke into abayithethayo yile abantu bayizeleyo. Abantu bafuna imimangaliso, abamfuna ummangalisi. Nalapha kule ndawo njengokuba silapha, unfortunately sizise lo okhiqiza imimangaliso. Amen. Asizisanga imimangaliso kodwa sizise ubuqu bakhe. Wacelwa bade bamcela, bambongoza bamcela, bathi oyini Yesu hamba. Oh Jesus. Kanti kamgqotha uYesu wamkela uSathana. Mhla ebane kuAdamu, ebane kuThixo, wayebalekela kuSathana. Kuthiwa le ndoda yexesha uYesu ebengekho ibihambaze, ibibohlula abantu, akekho umuntu ebeyithokoza. Wafika uYesu, yabuyela ezingqondweni, yanxiba, yamamela, yazola, yahlala nabantu, yabuya emangcwabeni, yabuya ekufeni. Kodwa abantu sekunjalo uYesu bathi, Yesu siyamcela umuntu wethu, kodwa wena simele kaleni. Simele kaleni. Simele kaleni. Into ebuhlungu, izimangaliso uYesu ufike zisenziwa. Lezimangaliso zenziwanga nguYesu yedwa.
ufike kukhona abantu ebesebenzisa imilingo ababephila ngayo bephilisa abantu. Kunamhlanje akhona amagqirha aphilisa abantu, bakhona abantu abathwalisa abantu baphumelele. Kodwa uYesu akazelanga loo nto. Njengoba uYesu wayedibana nale ndoda, wayefuna abantu ukuba mabeze ukuze azohlala phansi abonisane kunye nabo ukuba kutheni kube nje kulo mntu. Bangazange zokhompyutha. uYesu wayefumana ithuba lokuba mabeze abantu, kodwa sebezile abamfuna sebekhona. Bamfuna uYesu ephambi kwabo, bazenza ngcono kumsindise phambi kwabo. Ngoba namhla abaninzi abazenza ngcono, abaphakamela isalvation, bephakamela into ezobahlangula, bephakamela into ezobakhulula, baphakamile bahlele ezindlini zabo, baphakamela uThixo, kanti ngokuphakama kwabo ba-invite uSathane. Yesu siyacela sicela uhambe, asuriverse umqondiso, kodwa Yesu hamba. Umqondiso wona suriverse, suriverse. Kodwa namhlanje kukhona abantu esizele bona, uba nizele imiqondiso ndizonixelela nisendaweni erong. Uba nifuna imitshato nisendaweni erong. Uba nifuna ukunqaka izitshixo zemoto nezezindlu nepromotion nisendaweni erong. Ayiyo le lena ithi lunga before unikezwe, akakuniki ungalunganga. Lesizisi leyo ithi yenza oku ndiza kwenza oku. Asizisanga lady come get your things, kodwa sizisele seek first the kingdom and all other things shall be added. Asizisanga leka wonke, asizisanga efeshini, kodwa sizisele ithi kuyahlukwanwa. Amen. Sizisele igugisayo, le ibhorayo, siziseyona le ithi xa umamkele ukhulelwe utata omntana. Ngalamini uthi ewe kuYesu kukhona isonto ekufuneke liflaliwe. Oh Jesus. Uba uqome elinye isonto elinye ngalohlukwane nalo. Uba wamkela uYesu lahle ezinye izinto ke siziselo linjalo uvangeli. Hallelujah. Wathi wethatha introducer esangena imimoya yamaza abantu abamqonda, imimoya yamthobela abantu bamvukela. Kodwa imimoya ibathobela abantu, yathobela uYesu, abantu bavukela uYesu, bohlulwa imimoya. Imimoya irespektanga nomnye kutsolo, kodwa yothi indoda eyirespektayo, his name is Jesus. And abantu xa bekhwela uYesu bazoba ngamaxhoba kaSathane. Yakhala isekude imbona uYesu esiza, yathi Yesu unyana woThixo phezu konke. Le ndoda zange yambona uYesu, yakhala uzonquma lapho, kodwa ngenxa yokuba imimoya iyamazi lo wayekho. Yabona nto ngamazi uYesu ibafaka edenjini abantu
abantu benza baphalale bafe ngokufa uncedo lusemnyango. Hallelujah. Aba bantu babili uYesu akayange esixekweni apha, uye emangcwabeni. Into eyenzeke emangcwabeni yayo infect abantu abasesixekweni. Hallelujah. Ndifuna lo wesibini umntu. Nalu hlobo lwabantu uThixo alizeleyo kule ndawo. Jesus. Incwadi kaYohane chapter number 4. Nalu hlobo labantu uThixo abafunayo. Hayi abantu abafuna izinto zakhe, kodwa abantu abafuna yena. Incwadi kaYohane chapter number 4. Sesiyathandaza. Verse number 5. Wafika kwidolophu yaseSamariya ekuthiwa yiSikari. Igama ledolophu yiSikari. Kufuphi nendawo awathi uYakobi wayinika uJosefu unyana wakhe. Yebo. Lalilapho iqula likaYakobi. Waza wathi uYesu ediliwe luhambo, wahlala phansi ngasequleni apho. Kwakusemini emaqanda. Kwafika umSamariyakazi eze kukha amanzi. Yesu wathi kuye, Yesu wathetha nomSamariyakazi. "Khawundiphe amanzi ndisele." Abafundi bakhe babengekho, beyakuthenga ukutya edolophini. Waphendulela umSamariyakazi wathi kuYesu, "Ungathini na wena ungumJuda nje ukucela kum amanzi njengomSamariya nje mna? Kaloku amaJuda akanabudlelwane namaSamariya." Kunabantu ababhubhayo bebhubhiswa ukuba bathi uYesu ngumJuda. Jesus. Kunabantu abawabonileyo amandla kaYesu ebahlangule ekhulula impilo zabo, into enza uba bangezi bambambe ngento yokuthi bangumJuda. Babhubha abantu bebhubha umJuda ekhona. Baphela abantu bebulawa kungamfuni ngoba bembandlulula ngento yobuJuda, ngoba bajilekelwanga ukuba who Christ is. Nango Waphendula uYesu wathi, waphendula uYesu, "Ukuba ubusazi, waphendula uYesu, ukuba ubusazi isipho." waphendula uYesu, "Ukuba ubusazi isipho." Juda. uYesu hamba kwigama lobuJuda, wathi kawume ngobuJuda uba ubusazi. Isipho uThixo Abantu balendawo bathi masingabangcoleli ngoYesu, kodwa sizothi babe besazi. Isipho afuna afuna ukubapha sona. umazi ukuba ngubani na lo. Yazi uba ngubani lo, Ucela kuwe sithetha ngaye kule ntente. ucela kuye wena. Webantu bakutsolo kanisondele nisiphindlebe sizonixelela ukuba ngubani lona. Mani ngobuJuda mani. Oh Jesus. Babusazi sipho uThixo afuna ukupha sona. Ubulaleko uThixo ekuphetheni isipho. Uyakhala, uyafa, sikhona isipho sesihleli ngaphambili sikulindile. Oh Jesus. Yathi fika, yafika seTophini. Ephethe lonke uhlobo lwesipho.
Kuthi uzolo kule ndawo kodwa uyise uyamthanda unyana. Izinto zonke uzinikele esandleni sakhe. Abantu abafumana unyana basusa ubomi, kodwa abantu abangamfumananga abanabomi. Uba usasa isipho, kule sipho sobomi afuna ukuba sijize ngaso. Abahlali bemboya, abahlali imphungulo, abahlali abaphakathi, abahlali belamadimoni. uYesu kule sipho uba belisasi. Kubani lo ushunyayelwa apha wabantu basekhaya uba belisasi. Uba ngubani lo udabulapha? Amen. Ukuba atande. Amen. Ukuba atande. Bezikhona indawo zininzi. Amen. Ukuba atande. Nabotsala. Ukuba atande. Ngoba kunesipho. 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 Abantu bashumayela izinto zakhe wamdowngrade kakhulu. Jesus. Ingxaki abantu bafuna izinto abamfuni. Ewe kaloku. Yebo. Ukuba usazi isipho, usazi isipho. Umazi ukuba ngubani nalo ucela abantu abayithukayo abayinyembayo le ntente. Sizothi siyekeni thina kodwa kathathe lo sithetha ngaye. Nasizange uzoshumayela thina ziqu kodwa sizisho umnikazi wobomi bomuntu. Umazi wokuphuma nokutshona kwelanga, ukuwa nokuvuka owayekho ukhoyo safisa yena. His name is Jesus. Hallelujah. Praise Lord. His name is Jesus. Lo meshumayela yena siyamgika sithi mataleni. Tusela nento yasemzini. Kwabantu abashumayela isimpu zabo abayanga eKalvari. Kunendoda yafa yafela isono zabantu. Igama layo nguYesu. Uye nosimvakalisayo. Uye ophethe ubomi babantu. Jesus. Bantu bakuthi kunesipho. Naze lakhulelwa izulu. Jesus siyalunywa. Nifuna ukuphumula. Jesus. Kodwa abantu bakuthola bekhona. Yesu. Kunento efuna ukuzalwa. Ezulwini. Ayibekelwanga abanye abantu. Esisipho sibekelwe nina. Jesus. Sibekelwe nina. Petro uthetha ngathi uthi silungiselelwe nini nabantwana benu. Nathi kwafika igqibumzi umuntu ayifumanayo sithi wayifaka inhlahla ekhaya esele mashaka. Jesus. Ngoba bensazi sipho kodwa sipho siyemigaka. Jesus. Asisipho asifunyanwa nje, sinemigagambo. Jesus. Sinemigagambo. Yes, Lord. Uba besimemezela lapha sithi your marriage is coming. Yeah. Your promotion is coming. Come and receive. Come and receive.
Wela abantu belapha yakuphuphuma kungekho ndawo yokuhlala. Kodwa sizwani ikalelo namhlanje inemigadango ayahambi kanjalo, ayinamashodathi, inendlela ehamba ngayo, kunesipho uThixo asilungiseleyo. Uthi baniyeva nonke izinto ezinhle zelizwe, wathi kuba ninetyala nizawuhlula lihlelo. Kunesipho funda izwi lenkosi sithandayo. Ukuba usazi isipho uThixo afuna ukupha sona, umazi ukuba ngubani nalo, ukuba ngubani ucela amanzi uYesu ufuna ukwaziwa. ngeucele kuye wena uYesu ufuna ukwaziwa. Jesus. Yebo, ngeucele kuye wena aze yena akuphe amanzi aphilileyo. aze yena kupha amanzi aphilileyo. Yebo, Umfazi lowo wathi kuye, wathi umfazi. Nkosi, akunanto yakukha, Yebo, nequla linzulu, masahambe. Yes, ungawafumana phi-ke amanzi aphilileyo? yebo, Ngoba wena umkhulu naku nokhokho wethu uYakobi, yebo, owasinika eliqula, masahambe. awayesela kulo ngokwakhe, kwakunye nonyana bakhe nempahla yakhe. Le ntombazana ibambelele emaquleni. Oh Jesus. Ukuba eli qula ndikwazi ukulidedela ndalinikwa nguba omkhulu. Oh Nkosi. Nali iqula lisile lihamba ngeenyawo. Oh Jesus. Lithi abaphuza kweli qula lembiwayo nguYakobi babuya abancane. Kodwa abantu abafumana ngamanzi eli qula lihambayo abomi ngunaphakade. Oh Jesus. Nanti amanzi athi umntu akwasela kuphela unqalo. Yebo, Waphendula waphendula uYesu wathi, bonke abasele abaselapha bayokubuya babuya abancane. yena Yebo, othe wasela amanzi ethi akumphe emphileyo. soze anqalwe naphakathi. Amanzi ethi akumnika wona ayakuba kumthombo opompoza kuye, emnika abona bomi Nika ubele bungenasiphetho. Oh Jesus. Izinto zabantu ziyavuselelwa, kodwa la Yesu ithatha kube kanye. Ihambe nawe ingunaphakade. Hallelujah. My Jesus. Abahlangana noYesu wabanika amanzi wakhe abanqanwa. Abanqanwa. Oh Jesus. Uzawuyiva le nto yakunqanwa. uYesu uzayibamba. Oh Jesus. Bantu bafumana ngamanzi abanqanwa. Abanqanwa. Abantu abanqanwa sebesithi bakholwa abawatholanga. Oh Jesus. Abanqanwa. Wasambe sisi. Umfazi wathi kuye, Nkosi, nandiphe lamanzi ukuze ndingabi saphinda ndinqanwe, ndingezi nokuza kukha amanzi apha. Wafumana isitshilelo lo mama samba. Wathi kuye, Wabalula uYesu uhlobo lonqano lokuqala. wathi kuye, Wathi uYesu, hamba uye kubiza indoda yakho ababiza indoda yakho. ize apha. Umazi kakuhle uba akatshadanga. Abobiza indoda ngoba uYesu ubona amanyala phambi kwakhe. Abobiza indoda yakho. Yebo, Waphendula umfazi wathi, yebo, andinandoda. uYesu wathi kuye, unyanisile ukuthi awunandoda.
ungqibile. Oh Jesus. Ngiyabona wena ukuba ungumprofeti wena. Oh Jesus. Ethi ndifuna amanzi. Uthi Yesu lahla umjolo. Ufebe blahle. Oh Jesus. Ethi ndicela amanzi. Uthi uYesu jonga udala usizapha. Kodwa amadoda abantu ayaphela sokukholo. Lahla. Oh Jesus. Ukuzufumana lento lahla. Lahla manyana. Oh Jesus. Lahla ukhexeza lahla. Sungila. Sokhona lahla. Sungamwa. Sokholwa. Ngalelizwe lahla. Oh Jesus. Yayifumana ukuba yintoni le ibenze ukuba bamgxothe lapha ya. Kungenxa kuba bathanda amanyana. Oh Jesus. Yayifumana le nto ebenza bathanda imiqondiso kodwa uYesu bangamvumeli kungoba akahlali engaqinanga. uYesu akahlala okumdaka khona. Oh Jesus. Le ntombazana ifumana phi le nto? Kungoba ibuzile le ntombazana wafumana phi lo manzi? Oh Jesus. uYesu wafumana ithuba Yeah. lokuzi-introdusa. Oh Jesus. Sanungama amanzini sawafumana kodwa kuyalungiswa kalo. Enamasakha ba kuyalungiswa kala. Oh Jesus. Yalahlwa akakiphithi umuntu sethe uyakholwa akuhlaliswanwa yalahlwa. Amantombazana abuyele ebuntombini, amadoda abuyele ebudodeni. Oh Jesus. Siyaphela igame needombozi. Alright. uYesu mayefikile Oh Jesus. siyahlangana nohlobo lwabantu abadala njoli mna ngoba kambi nabafana. Oh Jesus. Kanti ujona namanye amantombazana wenza amanyala, Oh Jesus. wenza isikizi elingakholelwayo ezulwini. Isanayo le nto ukubambileyo. Ngamanye amazwi uYesu utsho uthi izana le nto ukubambileyo. Oh Jesus. Uthe xa ejonga uYesu wafika ibanjwe umjolo. Uthi mahlanu asedlule kuwo nale ikholo ayowakho. Ngoba uYesu akayenzi impazamo mama yokukunika izinto zakho ubophekile. Ithi ndiyawufunda la mazwi ukuthi uYesu andikwazi ukukunika into enje ispecial le nto ukuba ngayo ibeke esityeni ezimdaka. Oh Jesus. Klina kala weqele kuklina. Oh Jesus. Mhlawumbi isitya sityele esityeni sayizolo. Thina kuyaphekwa uyaphaka uyatya izitya uzihlambi kuyavuka kuyaphekwa uphakela kweza sitya simdaka. Ibiyinyama izolo ngamasi namhlanje wafaka esityeni esimdaka. Kumqa ngomso ufakwa kwesitya sinye Oh Jesus. side sigqola isitya ubhizi uyatya. Kubani umntu ongathatha le nto utyayo? Kekho umntu onomdla womntu othengise mdaka. Xa uthengisa into yokuqala ixelwayo ukuthi wayiba clean. Abantu batsalwa indlela oyiyo bengekayazi into oyithengisayo ingasayayo. Abantu babhizi bahlele ngobumnandi bento abayithengisayo kodwa kungekho nto enikisa umdla wakubo.
Selufundiswe lenkosi wami. Sihambe. Umfazi lo wathi kuye, Nkosi, ndiyabona okokuba wena ungumshumayeli. Okhokho bethu thina maSamariya babekula uThixo kule ntaba. Kwavela into embi enhlazo. Jesus. Ivezwa le ntombazana phambi kuYesu. Ethi ndiyakhonza ubona nje insisi. uYesu ubona amadoda amahlanu. Ethi ubona nje ngiyakholwa. Itsho kuYesu. Ethi ubona nje ngayifundiswa le nto mnekhaya. Ndakhula nayo. Anoyiva ngamuntu okusindiswa malina into yasekhaya le. Hayincanga. Iveza into elihlavu uYesu iba ukholwa wena. Kukho amadoda washiye ngemva. Kukho hleli nayo ngoku. Ithi le ntombazana ndiyabona ukuba ungumprofethi wena. Make singene ke. Hayi nam ndeva ngoba omkhulu. Okhokho bethu thina maSamariya babekula uThixo kule ntaba. Babenqula uThixo kule ntaba. Ke nina maJuda nithi iseJerusalem indawo apho abantu bamelwe kukunqula khona uThixo. Liqambulisana noYesu ngonqulo. uYesu wathi abantu nangoku abaqambulisana noYesu ukuba hayi mina ngizamkhonza kanje abesithi uba ngifuna ukukhonzwa kanje. Abantu namhlanje abafuna ukufa ukuba uYesu ufuna ntoni ngabo, kodwa bafuna yena abenze izinto abazifunayo kuye. Sikholwa ngabantu abafuna izinto kuye kodwa bengafuni ukumva ukuba yena ufuna ntoni kubo. Siyanqula thina. Siyanqula. Inqula injalo ithi afuna budlelwane namaJuda. Kodwa lo muntu uyakhonza ukhonza uThixo. Kodwa akanaxolo. Woyiswa kukunika umuntu amanzi. Amanzi egcwalisa iqula. Akanaxolo kodwa uyanqula. Ngompilo Thixo omkhonzayo. Usindisiwe. Isindiso yakhe yiruthi. Isemlonyeni ayikho esenzweni. Shumayela kakhulu uyiswaka kakuphila. Salvation is about to walk. Bathi ngokuthethwa lento ingehambo. Toshobela umdumise njalo nasethuphekweni. Athi nabantu base babone. Hayi uthethiswa kwakhe. Kodwa hamba ucela uKristu. Kanti yo kwavela abantu iqela elaliphila salvation. Bathi abantu ababukeleyo bathi aba baKristu like. Kwavela amaKristu evela kwigama elithi we are Christ like. Umefikile uYesu uyamjujola. uYesu mayafikile uyamja ukhwanini. Jesus. Yabathi abahlane man. Hallelujah. Ndinto abani mina. Wayaphi uYesu? Bandenjiwa njalo. Sadwala ngamakhola ngedwalo. Ngapha kwale bhadi kunomntu. Ngapha kwesambatho kunomntu. Ukholwa kubo uniform. Ayinixwe insindiso imani ikhululwa. Ubomi lento. Ubomi lento. Abantu bayanxiba xa besizententeni. Xa befika esendlini buyela emijolweni ekuhlangisaneni ekuthukeni kuzo zonke izinto zamanyala bayikhululwa.
ibubomi salvation, ubomi. Sizona ngabantu abasephila. Nangoba unokuzwa emsebenzini wakho ukuba sendifuna nje ikholwa. Lapho kule department ungabuzwa ngubani okholwayo apha. Ungahleka wonke umuntu xa unaziveza uba ulikholwa. Ngoba indlela oyiyo ubhetele kwabangakholwayo kunawe. Uphiza ukuthi abantu abayifundele insindiso nguwe mani lo uyivalelayo. Injalo. Hayi abantu bayathuka insindiso, abathuka insindiso nguwe inyelisayo. Injalo. Banesimo sokumoyika kodwa bayawaphika amandla wakhe. Ya. Sebe kaloku. Jesus. Impilo le. Yes. Impilo. Utobhala ingwele. Impilo yavangela ingwele. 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 Umzimba wakho mayingabe ungumzimba wamanyala, umzimba wenkosi. Uhlangane inyukazi uphinde uhlangane inkosi. Uhlangane nabafileyo uphinde uhlangane inkosi. Udlelane endimoni uphinde udlelane inkosi. Loluphi uhlobo lwensindiso wayifumanayo wena? Wafumane le miqondiso elingamfuni uYesu, lifuna izimangaliso. Nangoku xa unogulayo kungathi ikhona intente kutsho abantu sathi singapha kubhodweni nomntana kaMbuli wazisa umntwana oxhuzulayo baqakane nayo bebexhuzula ukusukela ekuseni kusemini ku-12. Oku umntana phelile akwazi nokuthini. Xa simjonga lo mama ngumakhelwane unxiba iqhiya emhlophe umSt John's. Angafuni uyibona insindiso. Intente isenhlaba kwakhe akukho yadi phakathi wethu. Eyalapha iyadi apho simise khona iminisele ezikoneni zakhe kuqhunywe kwakhe. Akeza yaphela inyanga yokuqala yaphela esibili kwesithathu uThixo wabetha umntwana. Xa ufika bafundisi likani ndithandazisa. Bafuna ukunedwa kodwa bamfuna umncedi. Nisezawufa. Yabona intente da izise izinto ezimbini. Izise intsikelelo. Ukuba uyamkela intsikelelo ishisiqalisi. That's why ithi xa imile abantu abayamkela bahlekisa ngayo. Xa isiwa bashiyeke besifa bebulalana. Behlutshwa yimimoya ibe wesi kunasekuqaleni. Njengoba silapha kunintsi okuthuleyo. Amen. Nento ibisenzeka. Amen. Sathana wathutha nefu lakhe. Xa simka kule ndawo uzabuye nokusinda. Ndizocebisa khetha ubomi. Khetha ubomi. Khetha ubomi. Into kaThixo ihamba kanjalo. Hayi ngobantu abayenzayo abawenzi isiqalekiso abantu nguThixo owayisekayo. Wathi xa nisamkelwa iintsikelo zoba kwelo khaya kodwa xa nibenganamkeli vuthulani inyawo. Kuyoba bhetele kwayiGomora neSodom kunaloo ndawo. Yabasizela abantu abammoka into kaYesu. Yabasizela ngoba idimoni xa iphuma ihambe iyogijima eziqatosini. Ifuna indawo yokuphumla. Yabe ungayifumani ithetha yodwa ithi ndizawubuyela endlini yam endaphuma kuyo. Xa ifika iklini ishayelwe kungekho nto ngoba xa sithe sahamba uYesu akashiyeka namgxotha. Indimoni iyahamba iyolanda ezistrongo kunayo ezisixele. Ibuye izohlala kuloo muntu kuba nzima kunasekuqaleni. Abantu bathi uba into yokukhetha uYesu yi-choice. It's a must.
ngoba xa ungamkhetha nguyesu ukhetha uSathane. Sukhala ndahlutshwa ngabantwana, ndahlutshwa yimimoya. Sukhala ngoba ikhethwe nguwe, funa izwisisi wami. Kwenzeka ntoni umuntu ohlangene noYesu? uYesu wathi kuye, ndiyakuxelela, liyeza ixesha ekothi ngalo ningabi samnqula ubawo kule ntaba okanye eJerusalem. Nina maSamariya ninqula elingafaziyo. Nanti niseke abantu balapha. Thina abantu balapha bayanqula namhlanje banqula. Nalapha kutsolo kuyanqulwa. Amen. Tekuhamba hambeni nasekujikajikeni kwethu safika khona amaqonga amisiweyo. Jesus. Anqulwa ngabantu. Benqula izinto ezingenamoya, ezingeloncedo lanto ebomini babo. Nenqula into engayaziyo, niyanqula. Nithatha abantwana benu nibasa kwinto engayaziyo nani. Niyanqula. Manolapha intsikele kwizinto engazaziyo. Nyambela amadoda athweleyo. Nilanda izinto kanilanda intsikele, nilanda intsikele kanilanda ikhesi. Thatha imihlaba yeyaphi zenu. Nisa kumadoda ukuba makahamba ayothatha iinhlahla zenu. Nishiyele niphuwa. Kuthwalwa ngani? Oh Jesus. Yona nto nihlelele ninje mani. Yona nto umnyama kunje. Yona nto umqwebethu kunje. Namkela yonke into mani. Namkela izinto engazaziyo. Niyayiyeka le ephilayo. Nanku Yesu plus nothing. Amen. Hey! Ibuhlungu lento abantu bakuthi bamnyama, indlu emnyama ibuhlungu lento yakhe. Indlu emnyama yaqhela ukufunjathiswa. Yaqhela uphuma emagqirheni iphuma iphethe. Bathandazela iphuma iphethe. Yiyo le nto bezenana lapha ekholweni uYesu. Xa beze apha bafuna iikhathi zabantu, bafuna iitawuni zabantu, amafutha, bafuna amakhandlela, bafuna ityiwa. Into enayifundisa ninqula into engayaziyo. Sizonazisa yona. Kodwa into yamanyani mani. Kodwa yamanyani ayihambi kanje. Ayiyo le. Ayiyo le. Yoba ngungqole xa usentendeni uphuma kwakho ulihlabathi. Ayiyo. Ninqula into engayaziyo. Thina maJuda sinqula esikwaziyo. Kuba kakade kwakukwaJuda apho usindiso luphuma khona. Verse number 28. Mfazi lowo ke wayishiya ingqayi yakhe waya edolophini wathi ebantwini, yizani nibone. Waye ebantwini wathi zam. Nanku umntu ehlangene noYesu ondixelela zonke izinto endakha ndazenza. 25. Kuze abantu bakuthi bayibone le nto eyenza ukuba abantu bakwazi ukulahla izinto. Lo mfazi wathi kuye, ndiyazi ukuba uMesiya ekuthiwa nguKristu uyeza. uKristu uyeza. Wathi yakufika Uyawuthi akufika. asixelele konke izinto zonke. uYesu wathi uYesu kuye, waphendula kulo wesifazane wathi, nguye kanye lo uthetha ngene naye namhlanje nguKristu. Oh Jesus. Kwathi ngoba abantu abahlangene noKristu mama siyatshintsha isimilo. Abantu abangahlangananga noYesu mana khona itshintshayo. Baba wese kunento bekade beyiyo bengiyakholwa. Siqalwe ngosisingisiwe. Siqalwe ngabo.
ngaba baqudelana phaya esimayikini, ngaba basikhansela i-keyboard, ngaba bashumayelayo kwa the same bantu ngaba bagcwele ethaveni. Hayi bo Director. Jesus. Sisindisiwe banoleso omkhulu noramashana abahlukane nemijolo. Abantu abathile ke longuKristu mama bayahlukana nezono. Verse number 28. Umfazi lowo ke Wathi washiya wayebantwini seleshiyile. Ofaka. wathi ebantwini Utheni wena wayebantwini usaqakathile, uyasindwa kodwa uyongxamela ukuya ebantwini. Hey. Bazabona ntoni abantu kuwe? Yashiya isimanga sento yonke usemlindele uba wothi gqiyesindwa phaa ithole i-ML. Ziphi i-ML? Kunomuntu ondethula imithwalo, kunomuntu ondinikeza amanzi angaphakathi. Wakwilayini eyakubadalazela kodwa nawe kholwa. Hey masala mahaya, nawe uyoguqa esitakwini uyakholwa unoYesu, kuyalahlwa kuyashiywa. Ewe kaloku. Nisezawubulala kayingxengwa into yasezulwini, ayingxengwa ivangeli, ayingxengwa ayobranti. Oh Jesus. Ayithethwa lena Hey. udesha kakhulu ezweni, nizodesha nevangeli. Ayithethwa le nto Hey. ngoba kuyakuhlanza le nto. Xa ngumuntu ongatatanga le nto iyakuhlanza, iyakuhlanza. Kushiye kunegama elikhulu lokuthi loYesu. Amadimoni athi siyamazi uYesu ngubani wena? Ungcwele kwangamadimoni kodwa uyakholwa unoYesu omkhulu emlonyeni. Yalahlwa. wathi ebantwini Verse number 28. umfazi lowo washiya ingqayi yakhe Washiya. waya edolophini Washiya. Jonga, kaskonga. Shiya. Zikonga. Shiya. Akaxuthi uYesu. Akaxuthwa uYesu. Yaye ebantwini. Yebo. Verse number 29. yizani nibone Ngabizani nibona. nanku umntu azixelele zonke izinto Oxele zonke izinto endakhe ndazenza akangeni kuKristu na Yebo. baphuma edolophini Baphuma baza kuYesu. ngeli thuba Yintoni le idonsa abantu? Badonswa ngumuntu ohlangene noYesu wahlukanisa. Inomtsalane man le nto iyanambitheka xa ulahlile. Inayincasa, imnandi kakhulu. Xa ulahlile imnandi man. Abantu abalahlileyo bancanwa ndiyaphinda. Nantsi into evala isikhala zeminyaka, isikhala songakhululiswa ngabazali, iyenda onazo ukungabi naxolo. Ushana hasaya mando.
Noma sithi yahlupheka mna. Akufika uYesu ayekuba lisisi. Lisinikela amadoda ngoba nento ethi yahlupheka. Ukhona uYesu ovala isikhala. Ndizawuya uphi xa ndimlapha? Yondliwa nguye. Unobunezulu. Unoba xa uhlukana umphefumulo nenyama yakho uza kufaka ezulwini. Kodwa bakana lizulu mlayo. Uthatha umuntu oza kufaka ezulwini. Bazi kunabantu tata abazibambezeleyo. Abantu baseka uyasibambezela xa umix ivangeli uyazilibazisa. So, ngefuna into esisimanga. So, kunabantu abasikelelwa nguThixo kudala. Abantu abathi xa bephatha into yenzeke. Abantu abathi xa benkqonkqoza kuvuleke. Abantu abavela nje abanefavor kunabantu abanefavor. Abathi umuntu embona nje ambona uba ngasamphe something. Kunohlobo lwabantu abanjalo. Bathi ngenxa yokungaqondi nokuswela kwakulwazi sebamkela uYesu bahamba bothatha umuntu ekufuneka sebenza bulaleke before izinto zakhe ziphumelele. Umoya walomuntu afika ahlangana naye babe moya munye. Amadimoni beleka lo muntu aleke yena. Kunabantwana babantu ekudala bafanda kudala manje baphumelela inkosi yabansikelela ngento zonke babanjwe yinkosi kunsangu yini. Uyabona xa ufuna ukunqamla uYesu kamnandi lahla enomuza heyolanda into eyakhe yabala ayikho into ebaluleke njengamanzi kodwa yawashiya ngoba kwinto eyibhaqileyo. Umuntu ohlangene noYesu kahle uYesu wasembula kuye wathi uYesu esithi intombazana yazi kunomuntu ozayo ekuthiwa nguMesiya ngoKristu ozafika ozicela zonke izinto intombazana wathi uYesu ndinguye. Wathi uyekasithi ndinguye ngobona ngoko yathi yamazi lo muntu lo akwenziwa nantoni xa efike yamazi lo muntu yalahla ngoba uYesu xa efikile uyalahlwa. Hayi man, ningafikela ngabafundisi man, ningafikela ngabavangeli, ningafikela ngabaprofeti. Ufika uYesu nqameshana, ufika uYesu ena masula ayakala. uYesu so ukufika kwaYesu kumbe ufika Yesu kudala ngiyamjaba kudala ngiyawafika uYesu. Ukufika kwaYesu ixabiso lezinto ebendiziphakamisa nathi ngaphansi waphakama uYesu. Mina bendisebenza mna ndifumana imali endiyifuna ngexesha endiyifuna ngayo, ndisitya into endiyithandayo into wafika uYesu. Ukufika kaYesu imali ebendirholelwa ngumlungu yabancinci ngoba ndajonga uYesu ndajonga umlungu. Ndakanjonga umlungu ndafika umlungu edalwe nguYesu. Wathi uYesu uyandiqasha ndajonga lo odaliweyo endiqeshile. Ndathi xa ndizomyeka lo odaliweyo ndithathe lo undidalileyo unoba ndizoba njani. Thini zatho zenzeka izinto ekhaya, zatho zaguquka izinto. Walunga ngokulunga wagadla uSathane. Ndathi Yesu ndingame konke ngenxa yakho. Akwazeki
Wapambana usista wami ngathi akazisuka kuhlebi khona. Fika ka Yesu. Fika ka Yesu. Fika ka Yesu utshintsha. Zohlekisa ngame ekhaya. Haleluya. Lakake kilwe mabuya wathetha. Ka Yesu. Haleluya. Oh Jesu. Khona mahaya khatha. Wahlala imimoya kwenu usindisiwe. Sathana usenze unothanda. Uqala kule ibhedi labaqwisha uphuma kule yakho. Uma umuntu ethi handi isindisiwe. Ngenzeka nawe ukhutshwe xa unzive. Haleluya. Bantu bahlangene noYesu man. Bayakhululeka. Sibekho abantu abakhululeka kulo mhlaba njengabantu abahlangene noYesu. Abasindwa. Basindwa. Kimi usindwa zestress. Hey. Abantu basekhaya. Kuko le time isebenzana yakho ugowe. Yesu. Ombi uhlabathi mani wena. Awuhlangana noYesu wena uhlangana Hey, uhlangana nabantu wena. Wena usiqhathwe ngabaprofeti wena. Awuhlangana noYesu. Awuhlangana noYesu. uYesu wakufika zaguquka izinto. Zaguquka izinto. Ngizocela namhlanje sizothi kakuthla uYesu. Kakuthla uYesu. So, ukuthatha le secret yalo mama. Owathi xa yebhaqwa wazidanela izono zakhe. Nina nidani man. Nina nidani man. Ngapha ngokunikwa izandla ni. Nizama ukuqinisazela ni. Nima ngenyawo nina niqhwabe nishayisa amakwelo. Ezinto nibe nizenza ni. Dana kawubhaqiwe uYesu dana ukuzuncedakala sidanele isono sakho. Uyawuthintathinta mani intente mani. Uthi bafika banathi ngoku siyangena kwilist yabantu abafika bashimana phezu kobomi bakho. Into ebuhlungu ukufa kuyasondela. Unendlebe nje unetyala. Guquka. Shizono. Yaye bantwini. Yathi zani. Masiqhubeke sivale bese. Izani nibone. Nanku umuntu ondixelele zonke izinto endakalazenza. Ngamaqangentombazana ithi akandixokelanga. Ndizenzile. Yenzile lento ndiwathathile amadoda abantu ichithile imitshato mani. Kunabantu abahlukana ngenxa yam. Lapha ngikuthi imali yakho ndamshiya ndawuqhezela imikhaya. Yenzile loo nto mani. Dinamizi mna yabantu abane engayichithayo. Yenzile mani. Danele isono sakho. Dingithi into ndithathileyo. My God. Hey. Ukutya nokutyala ndityiswa ngumntu otshatileyo. Abantwana bakhe balamba baswele imali yokuya esikolweni ityiwa ndim. Abantwana mhlawumbe banenhliziyo mani. Hayibo. Nanku umuntu ongixele zonke izinto. Angeke nguKristu. Angeke nguKristu lo. Baphuma edolophini baya kuYesu. Baphuma baza kuYesu. Ngethuba. Abafundi bakaYesu babembongoza besithi. Mfundisi nansi into etyiwayo. Kodwa yena wathi kubo, mna ndinokutya eningakwaziyo nina. 39. Nto ininzi amaSamariya
Samariya. Abantu baseSamariya. Alodolophu yakholwa kuYesu. Yakholwa kuYesu. Yavuka intetho. Masifunde kakuhle siswamsa. Into eninzi yamaSamariya alodolophu yakholwa kuYesu. Yakholwa kuYesu. Yakuva intetho yalomfazi. Yakuva intetho yalomfazi. Ethi undixelele zonke izinto endakha ndazenza. Umuntu ovuma izono zakhe. Abantu batsho bathi mani into yokulandelwa le. Ilizwi lenkosi bakholwa. Bebona umuntu ephenduka. Bantu bale ndawo abadinga emshumayelo osuka ngaphandle, badinga wena kwalapha, bakubona uguquka. Shiya izolo nakho, lungisa. Sawushumayela siphinde shiye nina, niphinde niyityise thina. Ngoba nale intente ibisanda ukumka, ibinguwe ubuathenda kuyo. Washiyeka abayifuna bayithuka ngenxa yakhe. uYesu wafika washiyeka equleni. Umuntu waseSamariya wayodibana namaSamariya kwayo. Wathi ndimyeke. Bonani ke izinto zakhe zisuke zabantsha. Bonani. Yesa phakathi kwabantu bonani ke. Nasi izinto zamhlangene nomuntu. Ngihlangene nomayekisa. Bonani ke. Bonani ke. Bakholwa abantu ngoba bayambona. Kulo ebengena ngono lo. Bebegqitha ungathi uqhile esigangeni. Namhlanje uyakwazi ukuthi mona. Kulo ebekade ngangena kwamakhelwane wakhe lo. Namhlanje uyakwazi ukungena. Nanku esocela uxolo, nanku esolungisa. Inene manje yenzekile la nje. Ikhona into efikele nomuntu. Basondela basobona ukuba intoni le ikhitha umntana wethu. Abazali babantu abakholwa ngenxa yobuntombi zabo nonyana babo abangenazo iziqhamo zokukholwa. Yebo sisi. Atheke amaSamariya akufika kuYesu. Ambongoza ukuba ahlale nawo. Xa befika emntwini owenziweyo, abokuqala benemangaliso bamgxothile. Kodwa abantu abafike lokhu kumazi ukuba ungubani, bathi no ayingumuntu wokuyekwa lo. Ngisodwa kulo mhlaba lapha kuthiwa ayingumuntu wokuyekwa kuYesu. Ngumuntu wokubongoza ohlala nathi Nkosi. Okwamadoda ayesiyabawusi hlala nathi. Umnyama kuhlule lithole na. Siyabona amathunda semahlala nathi. Haleluya. Hey Nkosi yami. Wahlala abantu bamkele. Yebo. Ambongoza ukuba ahlale nawo. Waza wahlala khona lapho insuku ezimbili. Wahlala insuku ezimbili. Yebo. Baba baninzi ngakumbi abo bakholwa ngenxa Yesu. Bakhala abantu intente wile. Kusheka abantu abaguqukileyo. Bakhala abantu banda. Kuni nakho utsolo lunga. Ulungiswa ngabantu bakutsolo. Ngosakha. Hey. Uyazakadinga esininzi. Akadinge abantu baninzi. Udinga umono munye oguqukayo. Yangena yodwa le ntombazana yaqala isicebo phezulu. Yathi zami libo. Baphuma abantu. Sasinda isixeko. Sasinda. Uyesethile wathi minqula into engayaziyo. Intombazana yayintroduce into entsha. Yathi hayi yintsha endlebeni zenu kodwa lento yinto endala. Yomncedwa yintoni utsolo? Yomncedwa ngabantu. Khaba sobamba igama likaYesu. Hayi abantu bazobamba intente.
ndisindiswe upastor bantu ndisindiswe uprofesi bantu ndiphinde ndisindiswe umpostile bantu abantu abazawusinda kuYesu. baza bathi kumfazi bathi wabo, kulona wesifazane, asikholwa ngenxa yokuthetha kwabo. siyabulela ngokushumayeza. Jesus. Yep. Thina sikholwa kuba sizivele Kodwa ngokwethu, sizivele saqonda ukuba ngenene khona lo nguye umsindisi wehlabathi. umsindisi wehlabathi. Ijuti yabavangeli, yabashumayeli, yabo bonke abamisintente ukuzonazisa uYesu. Akubuyesu efikile, gqithane ebantwini, bambelani kuYesu. Ngoba ubomi babantu butshintshwa ukuhlangana kwesoni noYesu. Siguquke izinto. Mangenyawo zakho ziyathandaza. Mangenyawo zakho ziyathandaza. Mangenyawo zakho ziyathandaza. Ufuna uthandaza nabantu namhlanje. Bathi Nkosi, ndiphelo manzi. Ndiphelo manzi. Dala ndibulaleka. Dala ndisehla ndisenyuka. Nkosi, ndiphelo manzi. Kuze ndingabuyi ndiphinde ndinxanwe. Ndiyanxanwa. Phelo manzi. Kuba ukhona umuntu otsho maselula isandla sakho sithandaze kunye nawe. Nkosi kusikelele mama wami, Nkosi kusikelele mfowethu, Nkosi kusikelele nje izaphakama izandla. Ndiphelo manzi. Phelo manzi. Ngicela umtata umfundisi ukuxinganisa ngaphambili tata wethu egameni likaYesu. Nabo abantwana beNkosi, nawo abantwana, nawe ungasali ngaphandle. Ungasali ngaphandle. Uma Nkosi ungibona ngisazulala uma ngisuka Uma Nkosi ungibona ngisazula sibona izandla zaba abathi Nkosi nami impilo yami mandiwaphiwe amanzi ayokustopa izinto ekumele uba zingabikho empilweni yakho. Siphakamise kakhulu isandla sakho, woza kuJesu ubizele ebantwini, ubizele esontweni, kodwa ufunwa nguJesu. Lula isandla sakho phezulu, noba ngabe ungumzalwane kodwa ubukhonza
isazela sakho siyakugweba njengoba kuthethiwe nje ngaphakathi kuwe khona ukuthi andenzanga kakuhle. Ungayilungisa indaba yakho noNkulunkulu. Akukabi late, phakamisa isandla sakho kule ndawo kuyo, lungisa impilo yakho nomdali wakho. Siphakamise kakhulu isandla, ndiyazibona izandla. Bayeka abantu abaseduze kwakho abazukwenzela nto. Come to Jesus, iza kuJesu ofunana nempilo yakho. Ngicela ukubona izandla zabantu abathi Jesu ngisondela kuwe. Izwi lanamhlanje liyikhalile impilo yami. Ngazibona ubachini ngisemanzini. Nansi impilo yami Jesu. Lolu isandla sakho siyathandaza. Ngicela ukukhuleka nani namhlanje. Lungisa udaba lakho noNkulunkulu. Lungisa udaba lakho noNkulunkulu. Lungisa udaba lakho noSimakade. Ngegama lenkosi yethu Yesu. Ngicela bonke abaphakamisana zabo basuke endaweni zabo bezapha ngaphambili. Wozani bafowethu, wozani bomama, wozani intombi zasekhaya. Niyabizwa nguye okwaziyo ukusiza abantu. Niyabizwa ngulowo obonelela abantu ngokuba babe nempilo ezingcono. Yebo Nkosi.